Bonjour Alain Bougrain-Dubourg. Bonjour Patrick. On est content d'entendre les oiseaux là, non? Parce que là on est dehors. Oui, ça fait plaisir. On a appris à réécouter les oiseaux, je pense, pendant le confinement, parce que les bruits de la ville se sont effacés et ça a soulagé les oiseaux. Vous savez que... Donc, vous n'allez pas me dire, Alain, que vous vous félicitez de ce qui est arrivé Non, j'irai quand pas même. jusque-là. Non, évidemment pas. C'est un drame terrible. Mais qui repose aussi sur la manière dont on traite, ou plutôt on maltraite, la faune sauvage. Aujourd'hui, il est avéré, la Fondation pour la recherche sur la biodiversité vient de rendre un rapport très intéressant là-dessus, que c'est parce que on a arraché finalement la faune sauvage, singulièrement les pangolins, les chauves-souris et bien d'autres, à leur milieu naturel pour les mettre dans des lieux qui sont devenus des bouillons de culture, que ce soit un laboratoire C'est ce qui explique ou un les marché. pangolins en l'occurrence, c'est peut-être Voilà, qui explique ce qui est exactement, arrivé. Exactement. Hein? Et par conséquent, on voit que la déforestation conduit à des rapprochements inopportuns entre l'homme et l'animal sauvage et favorise les pandémies. Donc aujourd'hui, au moment où on déconfine, la première des choses, c'est d'éviter de récidiver. Oui. Il faut Oui, mais mettre enfin... un terme à ces marchés de la mort. Oui. honteux. Alors, Oui. vous y croyez vous croyez encore que c'est possible de changer les habitudes? Ce qu'on disait pendant le confinement, il faut se le dire, on disait ça, le monde d'après. Oui, bien sûr. Le fameux monde d'après, on y est, ça y est, le monde d'après, ça ressemble au monde d'avant, non? Vous savez, les pessimistes, ce sont les lucides, les optimistes, ce sont les déterminés. Donc je me range dans cette seconde catégorie. Oui, il faut dire quand même, naturaliste, qu'est-ce qu'on peut dire? Vous avez tout fait, télévision, mais quelque part... Il y a quand même le rêve du gamin qui aimait les animaux et qui s'est dit toute ma vie, je vais les défendre, les oiseaux en particulier. Alors ça, c'est une chance formidable de faire de sa passion un métier. C'est Saint-Augustin qui disait « On perd moins à se perdre dans sa passion qu'à perdre sa passion ». Et moi, toute ma vie, j'ai espéré rencontrer les lions en Afrique, les ours blancs dans le pôle Nord, les manchots dans le pôle Sud et que sais-je, les pandas en Chine. Et je les ai tous rencontrés. J'ai eu une chance formidable, mais en même temps, j'ai assisté au déclin du vivant. Et dans notre pays, singulièrement dans les territoires d'outre-mer qui concentrent 80% de la biodiversité française, on voit qu'on figure parmi les 10 pays au monde qui accueillent le plus grand nombre d'espèces fragiles, voire menacées. Oui. Mais quand vous dites j'ai rencontré les animaux, j'ai rencontré ces verviers, vous avez aussi rencontré les chasseurs, vous avez aussi rencontré des gens pas très bienveillants pour vous. Vous êtes parfois, il a fallu vous battre parce que vous avez en face de vous, il y a une résistance. Aujourd'hui, ça a changé, ça. Non, les gens ont pris conscience quand même qu'il fallait se battre pour la nature, qu'il y avait 1 million d'espèces en voie de disparition. Le grand public a compris, mais les lobbying demeurent. Je connais très bien Christiane Lambert, la présidente de la FNSEA, en se tutoie, on s'aime bien, mais enfin, elle n'a pas changé son modèle. Les chasseurs, c'est la même chose. Il y en a parmi eux qui tentent de bouger le curseur et d'être un peu responsables. Mais globalement, la Fédération nationale des chasseurs continue à tirer sur des espèces qui figurent sur la liste rouge de l'Union internationale de conservation de la nature. Dire un mot de ce livre, On a marché sur la Terre, publié aux Échappés, qui est un carnet de bord d'une année de militantisme. Mais alors, on y croise notamment Emmanuel Macron, on y croise Hulot. Macron, dont vous dites, finalement, c'est un ami des chasseurs, par exemple. Il n'y a pas de doute. Oui. Mais est-ce qu'il y a une vraie fibre écolo quand même derrière? J'osais le croire et parfois je doute. Alors il a indiqué que son deuxième partie de mandat serait consacrée prioritairement aux questions environnementales. Moi je l'espère. Mais j'ai besoin de preuves. Vous savez, la biodiversité, c'est comme l'amour. Les grandes déclarations, ça a un temps, il faut des preuves d'amour et des preuves de biodiversité et d'engagement. Mais on a l'impression que là, il y a quand même dans le public, il y a une prise de conscience. Oui, le public, quand même quelque chose. Incontestablement, je crois que même la question du vivant dont nous dépendons est rentrée dans les consciences presque au même titre que la question climatique. Mais c'est plus difficile pour la biodiversité. Voyez-vous, le climat, on identifie les événements qui s'accélèrent et qui s'intensifient, les tempêtes, le chaud, le froid, que sais-je. Et en face, on a des réponses si on est citoyen, entreprise, etc. On fait du covoiturage, on fait de l'isolation thermique, on fait de l'économie d'énergie. La biodiversité,
Si le gypaète barbu ou le vison d'Europe disparaissent, qu'est-ce que ça va changer à votre quotidien? Vous n'êtes même pas au courant. Et qu'est-ce que vous allez faire, vous, pour changer les choses en termes de biodiversité? Oui, poser un nichoir, aménager une mare, c'est très bien. Mais le vrai problème, c'est de revisiter les méthodes agricoles d'aujourd'hui avec le cortège de produits chimiques. C'est d'arrêter l'artificialisation des terres, espaces naturels. Donc c'est à l'encontre de ce qu'on pourrait dire la croissance à tout prix. Oui, je crois qu'il faut revisiter complètement notre... C'est pour une forme de décroissance? C'est pas une décroissance, c'est un autre modèle. C'est un autre modèle qui prend en compte le durable davantage que l'immédiat. Et on va dans le mur en ayant une vue à court terme. Et je crois qu'on peut trouver un bonheur qui... s'inscrit dans des choses un peu différentes et qui nous amène à revisiter nos mauvaises habitudes. On n'est pas coupable. On a souffert du lendemain de la guerre, on a connu les 30 glorieuses. Tout ça est assez légitime, le remembrement, les pesticides, la surproduction. Aujourd'hui, on a fait le tour. Notre bonheur est ailleurs. Oui. Voilà. Je ne sais pas si on entendait à l'instant, on entendait des oiseaux. Ce sont des moineaux. C'est des moineaux? Ouais. Non, c'est bien parce qu'ils disparaissent. C'est incroyable. Mais ils sont venus me saluer. Qu'est-ce que vous croyez? Non, mais ça venu. Ce que vous a montré ces images, c'est fabuleux quand même de voir les animaux qui reprenaient la ville. Ils ont occupé qui arrivaient. Les humains sont partis, on revient. Ouais. Alors ça a posé des problèmes parce que quand les humains sont revenus, les animaux étaient présents. Et notamment, il y a tous les oiseaux qui ont nidifié et qui ont des jeunes actuellement et qui n'ont jamais connu l'homme, si j'ose dire. Ils vont avoir une mauvaise surprise. Voilà. Et donc, il y a des problèmes. Vous avez même des mères qui vont... nous, on a été chez le coiffeur dès le lendemain du déconfinement. Eux, ils ont coupé toute la végétation. Ils trouvaient que ça faisait plus propre, que ça avait trop poussé. On est en pleine période de reproduction. De même, les plages, il n'aurait pas fallu les déconfiner aussi vite. Alors le ministère de la Transition écologique, à l'initiative de la LPO, a été attentive quand même. La Ligue de protection des oiseaux. Oui. Et donc voilà, il y a beaucoup de choses, c'est passionnant. Quand vous disiez, Alain, finalement, on se dit à quoi ça sert, tel animal ou telle espèce disparaît, ça ne changera pas notre quotidien. Mais au fond, de dire si, si ça va le changer, parce qu'on voit bien la crise là qu'on vient de vivre. Tout est lié. Vous savez, il y a le chef indien en 1854, Seattle, qui disait « Ce qui advient à la bête, advient bientôt à l'homme ». Et il avait complètement raison. Tout est lié. Et puis en plus, Patrick, je vais vous dire une chose. On est les dominants sur cette planète. Et à ce seul titre, on a un devoir de respect à l'égard des plus faibles. Mais au-delà, il est évident que mépriser le vivant dont nous dépendons, pour moi, ça s'apparente à un crime contre l'humanité, tant il est vrai que nous ne vivrons pas hors sol sans ce vivant. Alors, est-ce que c'est le pangolin, le vison d'Europe, le ver de terre ou l'abeille dont on parle tant, que sais-je? En quelque sorte, il y a une forme de, j'allais dire, une écologie punitive, mais une vraie nature qui peut, j'allais dire, nous rendre ce qu'on lui donne ou ce qu'on ne lui donne pas. Mais bien sûr. Vous savez qu'actuellement, dans l'économie mondiale, 40% de l'économie mondiale repose sur les services rendus par la nature. Par exemple, les ressources halieutiques, les poissons. C'est gratuit, les poissons. Ça coûte d'aller les chercher, mais c'est gratuit. La forêt, tous les médicaments issus de molécules naturelles, ça représente 40% de cette économie mondiale. Ces services rendus par la nature. Or, ces services sont en déclin de 60%. Si donc on a un esprit purement d'économiste, eh bien, il faut être attentif à ce fameux vivant. C'est qu'on gagne, au fond. Voilà. Et alors là, quand je disais ça, on a marché sur la Terre, c'est le titre de ce journal, c'est une année. Mais c'est une année et c'est dense. Vous n'arrêtez pas, vous êtes mais c'est passionnant. Vous courez aux rencontres pour défendre. Est-ce que vous avez comme ça chevillé au corps? Alors, il y a des combats. Il y a les coulisses d'un engagement, parce que beaucoup de gens me disent, mais au fond, comment ça se passe quand le ministre un tel, il est comment? Ils sont sympas, ils sont tout gentils avec vous, ils vous invitent tous. Ça dépend des circonstances, parce que je les traîne devant le Conseil d'État. Quand même. Quand je dis c'est la LPO. Mais il y a cela. Et puis, il y a des moments de grâce.
quand, par exemple, l'année dernière, c'était le 30 avril, le retour des martinets, ces oiseaux magiques qui nous arrivent d'Afrique, vous savez, qui dorment dans le ciel, ils ne se posent jamais de leur vie. Ils dorment dans l'air. Voilà, ils boivent façon canadair, ils mangent en volant, ils font l'amour en volant et ils vont dormir le soir, ils montent dans le ciel. C'est pas facile de s'envoyer en l'air, comme chacun sait. Alors, voilà, ce sont des oiseaux admirables qui, pour moi, incarnent les beaux jours de l'été. Et c'est un vrai bonheur. Donc c'est aussi parler des grands moments de bonheur que j'ai la chance de connaître dans cet ouvrage. Merci Alain Baugrand-Dubourg. On a marché sur la terre et voilà, c'est comme au premier jour. C'est Exactement. Un magnifique exploit. Journal d'un militant, on peut lui aux échapper avec vous et ce sourire comme ça. Parce que quand même, aimer la nature et les animaux, ça rend heureux. Ah oui, vous savez... Pour le bonheur, c'est Prévert qui disait « Il faut tenter d'être heureux, ne serait-ce que pour donner l'exemple ». Merci Alain.